Kile etia he ahibole di ase? Reason ase to, etia to bura hoise, eni jabole dibi koi. To etu karne etu FNR to aru etu na before, that is my thing, huh? Your opinion? Yes. Before Muivah dies, na, tahan kiba ekta na try kuri ase, etu ase. Moi kosam koi ase, etu Eastern Naga khan sob koi ase. Apni khan separate state paile bi, it would still be in the same boat. Church la poisa, na? Moi ekla la poisa hoile tu, I can forgive. Hoile tu group la ase to. Sob. Yeah, there's no question of forgiving. Aya, sabi na Charlie Kirk America te morise. Kun pra poisa kiman phelai na tari post dhali ase. Hello viewers, welcome to Fort Nagaland News. Apni khan ke hodai Nagaland laga aro ami khan Naga society opor te alag alag khobor loi na ahi thakia nishina. Aji bi ekbar ami khan aina kotha koi thakilo, Sir GB Kahu to aina ase. Sir, thank you so much. Ami khan ke aro time dia karne. Aro aji sir, aji tu kotha koi thakile bishi topic support ase regarding our society. Ki hoi ase manu society te icha. Aro latest happenings khan ki ase, hoile bi to start off, icha ekdum burning issue chuli thaka to etu jat la naam tu nokobo, hoile bi certain a particular church resolution ekta phutaise. I think the pastors, enka kiba ase naki tahan la, etu tahan para koa to Baptist khan tu tahan la etu jat laga Baptist khan tu Catholic khan ke shadi kuribole naparo, etu bon ekta enika controversy bishi chuli ase, specially ja kali para every social media platform tate etu tu jui ulai nishina ase. To etu la opor te apuna bhabna ki ase? Etu karne koa Nagaland te government nai koa tu etu para koa tu. Etu government para kile action loloi? On what basis na tahan inia ban kuri ase? Freedom to religion ase to, Article 25 ase, I believe, na? To profess and to think. At the most, kotha kotha, church ekta nohoile any religion na, they can refuse to conduct the ceremony na. Na, moi Baptist ase na, apni Hindu nohoile na, Muslim nohoile, ini denomination dosra, Catholic ke shadi kuribole mon nohoile tu, moi la church kuribo nadibo de, etu ase. They cannot stop you from marrying. Moi tu ini, I'm shocked, yeah. Poila bi etu bosti la naam pahori ase, hoile bi Gaonbura Veka ho. Tokshe bosti koi kena. To Tokshe tu Yimchunger thaki na tai na? Acha. Sema hobo koi na tadi itu nimiti bosti tai ke dise to. Hoile bi pastor tai Yimchung hobo koise, acha koise na. Hoile bi itu time te itu Gaonbura Veka ho to, moi itu Yimchung bosti na bohibo koi na, tai bi taila mati loi kena alag separate koise to. To hoise to. Na. Problem solve. Problem solve. Hoile bi tate Western Singapore, WSBK khan sob interfere kurise to. Tahan la business ekun nai to tate to. Aro tate district administration bi ahise to. Etu Veka bosti la church la kiba na signboard khan ulai dibole na. Moi to mane, why etu president na aro executive secretary etu duijun ke arrest kuribo lagibo na. Aro etia yate Urban Mission Church koi kena ekta ase, Sema la, under ahise to original na. American khan para mission field khola. Etu bi rukhabole koshish kuri ase to. Moi etu moi huni kena moi koise, "Acha, acha, kuri sabi." Moi tu kotha nokuribo. Moi sida arrest kuribo. Criminal case na. To etu nisna buji bina, are law enforcement agencies khan na, IAS officer khan na, IPS officer khan, NCS, NPS officer, ki kuri ase ho? Why? Total breakdown of law and order in Nagaland. Ekta law bi enforce nai de. The real problem is traffic violation khan na, license na, etu khan tu idi kuri thaki, tahan poisa khabo nimite. But the laws which matter, which regulate society, enforcement nai to. Moi ini shock hoibo. Ai to, we have descended into caveman. Caveman hoi jaise to moikhan. Might is right na. Kun ki kuribole pare, tai la khushi. So things like that, na? To sir, ene chui dise etu topic to. Etu karne khali etu ekla nohoi ne, ami khan dikhi ase. Not only one church, every churches eninka hua ase. Echa like, age te koi dia nishina naam to lobo mon nai. Etu jat, etu jat la hoile bi, ten tithe laga etu ulai na jhamela yate Dimapur te apni dikhise etu bi. Second to ase, oi, solve hoise etu volleyball te jhamela wala to volleyball khela te bi. Etu opor te aro enika society te church khan bhitor te enika hoi thakia. Aro alag alag platform te, like, be it in sports, be it in church. since chui dise, chui dise, chui dise, tar mane etu hudu hom jaise, to apna opor te etu bhabna ki ase na apni? Etu khan sob dikhi na. Sabi, etu tu eku notun nohoi de. Naga manu mohan bi human being ase to. All this has been done in history. Ketia na empire ekta, na nation ekta, society ekta, lawlessness na descend kuribo, etu time te enia hoi de. Na, power te thaka khan tu, they will keep us entertained, na. Roman time te etu Colosseum thakise to, tate circus kuribo, circus te aha khan ke na, starting te ahi kena etu bread na, bhag kuribo public na, keep them fed, keep them entertained, na. Hoile bi revolution ulai etu time te. To Nagaland te bi keeping us entertained, Hornbill nisna na. Etu music task force na ki na? TAFMA. Etu khan pra mohan ke ni na. Aru ini chawal olop free free pa na. But society tu na simmer kuri ase, boiling na, to time time te ulai tu. Why? Because the purpose of punishment. De, Nagaland tu tai mon compromise, compromise na. Maaf kore. Maaf. Itu nimite aru bishi jai ase tu. Why? The purpose of punishment is twofold. De, first tu guilty kura manu ke punish kori bole. Second tu it serves as a deterrent to the rest of society. Aru nokoribo. Hoi. Manu bi sai ase to. Acha, inia kole, inia punishment pabo to koi na. Moi etu karne etu urban mission la na, church na, bon kole moi dekhabo koi na koi rukhi ase to. Dekhabo to. Compromise, compromise ko nokoribo to. So we need that. Compromise kora tak to ini ulai thakibo to. Jula time te na cream dala nisna ase to, compromise to. Ki pra jolai ase etu bon nokore to. So that is the purpose of punishment. To serve as a deterrent. That is the bigger purpose. To serve as a deterrent to the rest of society. So sir, you mean to say compromise hoi? Ami khan dikhi sob te compromise, itu compromise, itu compromise. Ami khan society to itu to thik nai. Oh, forgiveness na, itu alak kotha ase. Se church la poisa na. Moi ekla la poisa hoile tu I can forgive. Hoile tu group la ase to. Hoi, sob. Yeah, there is no question of forgiving our thing. Aru moi itu khan ke na ekla kiba kora nai. Moi sema khan bi eneka korise de. Church la poisa haraise. Police case korise, church manu khan pra ulai dise suspect khan ke. Aru takhan pra aru jadu wala khan loi jaise to. Na. So itu karne koa, inia to eku sorom lagi bole nai. It happens. Sob tribe inia face kuri ase, hoile mohan sorom lagi na, dusra tribe pra ki kobo, ki kobo, sob inia kuri ase. Eku sorom lagi bole nai, aru mohan sob collective na, inia to condemn kuribo lage, inia to action lobo lage. Kotha itu ase to. Only then can we improve. Na, treatment to punishment ase to, treatment to compromise nohoi to. Bhagwan la na, khushi na, Isor la khushi, Jesus la na, forgiveness hoi, bhal ase. But what happens to the victims? Kun nuksan hoise? To itu nisna na. Mohan society ni fail state ase. Hoile Indian government na, India manu iman thaka, tahan la army, police thaka pra chupchap bohi ase. Nohole mohan ekla hoile poila pra ulai ase. Mohan majot ni ulabole ase. To sir, icha, I think one week nisna hoina ase ola, ami khan laga NSCN-IM la chief, the Supremo, Sir Muivah, tai Manipur jai na tai laga 50 years, I think, after many decades tai jai na nijor la bosti tu jai na nijor la ghor jabo parise. To itu homoi te ami khan jani ase, first te Ibobi thakia time te, Congress sarkar thakia time te jabo de nai. This time to parise. Hoile bi tai ja homoi te ami khan social media platforms te aru itu bi sai mohan, we have to check to manu khan khushi pai ni bi dekha ase, against bi aru biya bi iman likhi ase, aru bhal bi likhi ase, enika na, there's mixed reaction. To apni itu opor apna bhabna ki? I don't consider it important, na? What does it matter? Tai jaile bi, na jaile bi. Hoile bi kotha tu kile poila tu rukhai ase, aru itya tu jabole dia ase, na? Moi etu bi comment kuri kena ase de. To tate bi ekjon pra biya, mon biya pai kena moi koise, "I can hardly stand," koise to. To tai, "Ai, apni bi ekdin inia hobo," koise to. Moi koise, "Hey, I'm not saying that I will not become like that one day," na. Moi koa to, kile itya he ahibole di ase. Reason nai ase to. Etia to bura hoise, eni jabole dibi koi na. Na, it doesn't matter. Na, tai young, active, vigorous hoi kena ahile tu etu tu bhoi lage tu. Na, that maybe he can instigate some problem. Na, but this time, eku nohoi, eni jabole di ase. Etu ase. Nothing very earth shaking about that, allowing him to come to Somdal. So, sir, one thing, etia society te ami khan sai na aha homoi te ami khan factions bishi ase. Ekta te NNPGs, IM, engon aro alag entity khan bi ase. So, this time, Sir Kitovi, NNPG la tai FNR opor te kotha koa homoi te tai khushi na pala janai dise. Tai bishi koina ase. Etu tala statement. And dangor statement ase. So, etu FNR la opor te tala statement to ami khan dikhi lise, huni dise through media platforms. Hoile bi FNR la opor te apna bhabna ki ase, sir? Nai, etu tahan NNPG khan tu on what grounds na, tahan FNR ke against koi ase, moi tu najane. Aru kosong koi ase, moi tu sabi sa nai. But FNR tu moi initially pra na, tahan first etu NSCN-K aru IM ekla thaka time te tahan etu na, tahan etu time pra start kurise tu. Etu time pra moi khushi napai kena ase. Kile, sir, kile? When there's a conflict na, duita side kiba hoile tu, unless a third party arbitrates na, mane somebody in a position of authority de, etu dusra manu pra compromise kori lobo nalage. Kinimile the conflict becomes frozen de. Example, Korea, North Korea, South Korea. Ulaise to war na. Aru etu frozen conflict koise. Aji tak tension ase tu. Na, Vietnam sabi. Iman safa korile bi last tak kori na tahan pari kena etia peaceful hoi jai ase. Yes. So this is what I mean. And this is a fact. Hey, etu Black Hawk Down sabi na. Starting di US khan pra etu Somalia la na Black Hawk Down tadi Negro ekta ke dhore tu businessman. Tai pra kai de apni khan ki na Arkansas na Mississippi la ki ani ase koina na. Moikhan la jaga ase, moikhan fight kuri ase, moikhan na. So you have to let conflicts either a third independent na, more powerful body comes and resolves it, or we have to let it play out. To enia frozen conflict kurina etia faction kiman hoise sabi na. Na, aru iman sal ki kuri thakise, kile suddenly etia? So my opinion na, najane tahan ki nimite iman suddenly active hoi kena, Aosin Densim ho, aru ki ki logot na, enia kuri ase, I don't know. But my opinion, my observation is, ceasefire ahi kena, chupchap, IM khan bi ni na, tahan ki kuribo mon ase kuri thakise. Hoile bi isap na, deathbed puncha time te taratari tahan framework agreement banaise. Na, now, itia, itu time te to IM khan to leverage thakise with Government of India. Itia to tahan leverage to haraise to. Because Government of India has recognized that there are other groups also. To itu karne itu FNR to aru itu na before, that is my thing, huh? Your opinion? Yes. Before Muivah dies, na, tahan kiba ekta na try kuri ase, itu ase. I don't, moi itu karne hisab na kore to, tahan kiba kura to. Let them go ahead, na. Aru ini India to ini rukhi thakibo. Ini next year to. Tahan majo te bi, underground majo bi, moi poila pra huni kena ase. Count kure to, isap kiman sal hoise muribo na, Muivah kitu bi na, next to moi kuribo koi na, so never ending hobo de. So you mean to say to, ami khan la etu kitia bi solve na? No, it's not important. Tahan ki kuribo mon ase kuribi. But public to, na, don't think that kiba ekta na alag anibo koi na. Moi challenge kuri ase to. Dr. S.A. Jamir na, I don't agree with him on many issues. But tala kitab na Bedrock of Naga Society, etu, that is 100% correct. Na, etu Article 371A pra aru bhal ki anibo paribo, ani sabi na. Aru ki ase to? World te kun government pra bi manu ke nadia tu India, Indian Parliament pra Naga manu ke di kena ase to. This is extraordinary. To, ni etu drama na, etu Modi pra Chhath Puja kuri ase na. To tahan last te kiba kore to Yamuna te, aiya, Na, tai Bihari khan la vote lage to, election hobole ase to. To tai tate separate na, Yamuna to pani bi sapha na, kot pra ani kena tai tate kuri bole. Etu nisna ase, etu ini takan kotha ki kuri ase, ki drama kuri ase, moi ki jane. So, sir, kotha koa homoi te apni direct jai na icha etu kotha koi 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 371A etu sudi jame an kontu ekdom Isor pra dia nisna ase etu ekta. Oh, etu Isor pra dia ase kobo. To icha Eastern Nagaland khan state mangi ase. Na, nohole bi alag union territory nisna tahan alag hobo kene mangi ase. To tahan la demand te tahan ki loile bhal ase, sir? Etu Sixth Schedule ase. To last time ami khan Doctor Saliki lo kotha koa te to it's only on papers. Eku power nai na. Karbi Anglong sabi, Bodoland khan sabi, ki hoa ase? Kiman thousand acre di dia ase manu ke. Etu ami khan powerful India te. To Eastern Nagaland khan apna bhabna te ki kurne jale bhal hobo? Kotha kotha na demand. Sabi, moi tate tu etu kuribi, etu nokuribi tu kobole mon nai. Hoile bi same one, same disease suffer kuri ase de. Yate Nagaland, whole Nagaland na, takan la bimar alag nohoi. Maybe more severe na. Hoile bimar tu ki ase, cause tu ki ase tu? Moikhan la elected leader khan ase tu. Na, moi kosam koi ase, etu Eastern Naga khan sob koi ase. Apni khan separate state paile bi, you will still be in the same boat. Because the same people will control you, same people will, na. Etu ase tu. To moi tate ki koi dibo na? Aru etu Doctor Saliki Samtang koa bi thik ase. Kini mini tala bhai na, Mister Achung Sangtam. Moi jun bi log kotha olop koi ase to na. So, okay, Sixth Schedule is good, but Sixth Schedule is under the Indian Constitution. Whereas Article 371 says notwithstanding anything in the Constitution. Na. Very powerful. Yeah. Sabi na kiman dukh pai ase Assam te, etu Sixth Schedule la jaga khan te na, etu Dima Hasao la te 3000 acres Adani khan ke dise na. Etia etu Karbi Anglong te dibole ase na. More things like that na. But here too, it's not possible. Aru moikhan tu etia rasta chutu katile bi compensation pai. Hoi to. Na, na, compensation tu, I think, etia tu across India na, tahan diye na. But without our consent. Tate tu without consent bi pare tu. Ya, Guwahati tu apni khan poila najane tu, 80s tak na. Tu Paltan Bazar line na. Choto thaki, sob bhangi dise. Ghor khan sob na. Pura line na. Expand kuri dile. Nagaland hoile tu compensation para bi napare etu. Sir, ekta Article 371A. Ami Naga manu bishi etu nubuji na ase. Tai laga pros and cons ki ase, olop janai. See, pros tu bishi ase, hoile bi cons tu our application of 371A na. Moikhan para ulta te chole ase de. Moikhan nijor manu ke na etu taking advantage of that law, moikhan la manu ke uthabole nohoi kena India ke lutabole na, aru public ke India para poisa pothai ase to, middleman hoi jai ase to, government. Ha, tahan para moikhan ke lutai ase. India ke dhokai ase, moikhan ke lutai ase etu. That is the con. Kini meri 371A para hisab para tu Naga custom te moikhan tu tax na de, kotha kotha na. So, tax. Yeah, tax agency khan tu check kuribo na pare to. Na. Kun kiman kha? Nohole tu sob jail te jabo to. Kunba office te peon tak, chowkidar tak te bi jabo. Poisa eman khai ase. Because there's a, even now also pare de. Na, assets na disproportionate to known sources of income na. Kotha kotha apni mahina te 10,000 paise, property tu crore ase bole etu tu na. But who's going to apply it na? Sabi na, recently etu airport te fake patta di kena, ha, to etu bujibi de, revenue officer khan, revenue department te kam kora khan. That is government property. So the government has refused sanction na, to prosecute these people. Yes. Moi la mati di fake patta di kena na, dosra manu ke di ase koile etu tu government has no say. Etu revenue officer kun pra na, revenue department officer khan kun pra etu na, etu khan sob jail te jabo na, 420 na. Are bon, mon to action lo na. Ha? Nai, nai. Airport la mati tu government la hoa pra na. To government bi corrupt to, etu mane tahan la corrupt official ke tu protection dibo lage to na. But if it is an individual na, private property ase koile na, etu tu alag kotha ase. Etu tu we don't have to depend on government permission to prosecute na. Etu ase de. Aya, nohole government official ekta pra rati te ahi kena moi la ghor te saman chor kole moi government log permission mangibo, FIR likhibole ta la opor te. Na, there's a difference. Na, etu bujibo lage to. These are the subtleties in law. Na, hoile moi Naga manu tu na, we Article 371A koi na, question na. Hori, you have to explain exactly what that custom is na, which is being violated or which is protecting you na. Hoile moi eni blindly na etu. Sir, etia moi wind up kuribo. Hoile bi, bishi lamba hoise, apni ki message mangia to nokodia hoise. Aji la message si, ki ki hoile society te iman din pra ami dikhi ase, years and years, aru etia latest happenings khan, etia mohan iman topic opor te kotha kuri ase, be it churches, be it civil society, enika ami khan bitor te national workers khan hoile bi sob aji kotha kuri loise. To etu khan sob sai ne, etu khan sob milai ne, kile mane, jane down to the very church effect hua ase. Ami khan la manu ke etu khan sob milai na ekta apni message ekta aji koi dise. Ni manu bishi na, majority of the manu. Tai bi ni ase, to moi bi na. Tai bi polai ase, moi bi polabo. Tai bi kuri ase, moi bi kuri ase. Moi nakorile kunba aru ekta para kuribo na. Etu attitude hoa para etu Nagaland ekla nohoi, whole world biya hoise de. Na, moi etu karne koa, manu para kura nimine moi bi kuribo lagi bole, ekjon para rangkhang para jump kurile moi bi jump kuribo ni. Na. So etu tu eku kobo na, I mean, na, tate ki koi dibo na, etu personal choice ase. Na. Aru biggest mistake tu moi khan pahori jai ase. Forefathers para ki kuri ahi ase. Pahori jai na Christian na, ki misa kobo de, Christianity tu etia tu curse nisna hoi jai ase tu. Christianity or education na, this Western education. Etu ahi kena na, moi khan la values na, real values, human values de, human values. Honesty na, fair dealing na, do not lie, do not cheat, etu sob harai jai ase tu. To etu janibi, apni educated ase koile na, apni Christian ase koile tu, na, nohole claim nokoribi. Manu lage de Nagaland for Christ na. Etu tu Jesus Christ la muk te apni dukh phelai di ase. Muk pra de inia koi na, kam tu na, Satan la kam kuri ase tu. Mister KK Sema kali log kurise, tai pra thik koise, tai ekjon church leader dangor ekta, "Apni khan tu mission di kam kuri na, Satan la kam hi sob kuri ase," koa na, etu ase to. Sir KK Sema. Nam pra tu hoi, nam pra tu church te kam kuri ase nohole na, eni church te bi tahan boha bi na, front te bohe na, important lua khan na, etu khan tu kam bia tu sob tahan hi kuri ase. To etu nisna Naga manu ke moi tu koi ase, etu bujibi values tu ki ase? Na, Naga unity. Moi khan tai always focused on non-local. Na, miya khan kile. Kali bi etu miya ekta pra tahan la nijor family tinta morai dise. What does it matter? Etu tahan la life ase. Yate moi khan Naga society kiman moi khan na corrupt hoise, kiman etu tu, etu karne koa tu etu na social media pra moi khan ke entertain kuri rakhi ase to. Na, age te moi khan koa tu na, keep them entertained, keep them fed na. Moi khan society kot jai ase etu nasai to. Aru yate khali na, Hindu la nam aru Muslim la nam bi najani na. Etia kotha kotha etu Muivah Somdal jaga te, tate Muslim khan bohi thakise to. Miya khan, oh, etu khan Pangal ase to. They've been there for centuries na. Maiki ase, paka maiki ase. Maiki Muslim. Religion hi alag ase, nohole tu manu tu maiki ase to. Na, things like that, the level of ignorance na. Etu unbelievable ase. Aru they're not even willing to na research na. Olop research kuribi na. Manu khan tu, "Mister Nawal, malum kara, tumar," oi, moi tu research kuri tu, bisari tu. Malum. Oi. Ya, apni khan tu bina malum kumare khan ase na. Moi tu malum kumare ase, jani. Ahibi na. Na, na, bishi alsi lage to. They don't even bother na. Aya, sabi na, Charlie Kirk America te morise. Kun pra poisa kiman phelai na tate poster dhali ase. Aya, nijor manu ke na. Aya, bosti manu kunba dukhiya khan ke La bacha khan ke uniform hoile bi kini dibi na. What does it prove, eh? Itu nisna ase moikhan la mentality tu. Moi inia kotha koa tu famous kuribole koa nai to. I'm trying to lead people na. Right way of living na. Itu koi ase tu. Ya sir, apni icha koa tu itu miyan tate Muslim khan enika itu Somdal te itu ami khan la change ma ba jane visit kuram de. Miya, miya, itu khan ki koi hai. Moi bi itu sai de, sob series te. To, hoi, itu la ignorance, itu la bahar de ula ula ko mohan to. Ekko nohoi to, it's okay na, na jana tu, na. But don't exhibit the ignorance na. Kotha itu ase to, na. Itu dunia tu kun sob pra jane ho. Kun sob jane na, sob jane. Hoile bi na janile chupchap bohibi na. Nohole olop research kuri etu basi likhibi na. Koi kena social media pra na etia na, ullu khan ki sob kena tahan la opinion at par with Nobel Prize winners khan na. Inia hoi jaise koa na. Chalo sir, thank you so much. Most welcome. Eneka alag alag topic ta aro aina apni kotha koi thakibo. Aro hodai time dia karne bishi thanks sir. Most welcome. To viewers, koi dia nishina aji ami khan topics tu bishi alag alag. Kinka society te ekta ulta pulta hua nohoi, ekta incident hua nohoi, bishi hua ase. Etu karne aji tu mixed up kurina sob la topics khan milai na sir log kotha koina apni khan ke dikhai di ase. Aro enika aha homoi te bi enika dikhai thakibo. Aro hodai koi dia nishina, ki lobole ase lobi, ki lobo mon nai, apni khan opor te ase, etu tu that is up to you decide kora nishina. Aji bi etu koina etu interview tu khotom kuri ase, janai di ase. To enika khobor aro alag alag khobor karne apni sai thakibo Fort Nagaland News. Moi Aram Achumi for FNN.